Puiˉ-aˉ ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lonˉ k'awꞈ peu ve taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui online hk'oˆ te leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lonˉ k'awꞈ peu chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Teˇ shiˉ le le ngaˬ hui 3 naˍ riˍ, 3 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˍ leh bon lawˬ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lonˉ k'awꞈ peu maˇ taˍ k'ai shiˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. Teˇ hkiˇ nyiˇ yeˬ k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh-a le. ကောင်းကင်မှာ ရှိန်ဟုန်ဖြစ်စီစဉ်သော လွတ်မြောက်စေမည်။ လင်းတော်ထက်က မြေရေ ဝမ်းမြောက်စွာဖြင့် ထံတော်ပါ ခုခံမည် အိုချီးမွမ်း။ ထက်ကောင်းကင်မှာ ထက်ကောင်းကင်မှာ ရှိန်ဟုန်ဖြစ်စီစဉ်သော လွတ်မြောက်စေမည်။ လင်းတော်ထက်က မြေရေ ဝမ်းမြောက်စွာဖြင့် ထံတော်ပါ ခုခံမည် အိုချီးမွမ်း။ ခုခံမည် ခင်ရဲ့မြေရေ စီးမျောမည် ခင်ရဲ့မြေရေ နှုတ်ထားမှု စီစဉ်တိုင်းနိုင်ငံပေါ်။ ခုခံမည် ခင်ရဲ့မြေရေ စီးမျောမည် ခင်ရဲ့မြေရေ နှုတ်ထားမှု စီစဉ်တိုင်းနိုင်ငံပေါ်။ ထက်ကောင်းကင်မှာ ရှိန်ဟုန်ဖြစ်စီစဉ်သော လွတ်မြောက်စေမည်။ လင်းတော်ထက်က မြေရေ ဝမ်းမြောက်စွာဖြင့် ထံတော်ပါ ခုခံမည် အိုချီးမွမ်း။ ထက်ကောင်းကင်မှာ ထက်ကောင်းကင်မှာ ရှိန်ဟုန်ဖြစ်စီစဉ်သော လွတ်မြောက်စေမည်။ လင်းတော်ထက်က မြေရေ ဝမ်းမြောက်စွာဖြင့် ထံတော်ပါ ခုခံမည် အိုချီးမွမ်း။ ခုခံမည် ခင်ရဲ့မြေရေ စီးမျောမည် ခင်ရဲ့မြေရေ နှုတ်ထားမှု စီစဉ်တိုင်းနိုင်ငံပေါ်။ ခုခံမည် ခုခံမည် ခင်ရဲ့မြေရေ စီးမျောမည် ခင်ရဲ့မြေရေ နှုတ်ထားမှု စီစဉ်တိုင်းနိုင်ငံပေါ်။ ဤမြေရေ၌ တိုင်းနိုင်ငံနှုတ်ထားခြင်း၊ ဤမြေရေ၌ တိုင်းနိုင်ငံကျန်းမာစေ။ ဤမြေရေ၌ ဘုန်းရောင်ခြည်ထွန်းလင်းခြင်း ထံတော်၌ ဤမြေရေ၌ တိုင်းနိုင်ငံနှုတ်ထားခြင်း၊ ဤမြေရေ၌ တိုင်းနိုင်ငံကျန်းမာစေ။ ဤမြေရေ၌ ဘုန်းရောင်ခြည်ထွန်းလင်းခြင်း ထံတော်၌ ခုခံမည် ခင်ရဲ့မြေရေ စီးမျောမည် ခင်ရဲ့မြေရေ နှုတ်ထားမှု စီစဉ်တိုင်းနိုင်ငံပေါ်။ ခုခံမည် ခင်ရဲ့မြေရေ စီးမျောမည် ခင်ရဲ့မြေရေ နှုတ်ထားမှု စီစဉ်တိုင်းနိုင်ငံပေါ်။ Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui hk'aw lo iˉ kaˆ lawˬ hk'e yaꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ geh teˇ geh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi pfuhˍ teˇ pfuhˍ အားလုံးအဆင်ပြေတယ်။ Ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve huˉ yeˬ tuˬ awˬ hkawnˍ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le le yawˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. ယနေ့အထိ အသက်ရှင်နိုင်ခွင့်ရယ်၊ ယနေ့အထိ ရပ်တည်နိုင်ခွင့်ရယ်၊ ဒါတွေအကုန်လုံး shaˉ shaˉ te leh peuˬ k'ai g'a ve yoˬ le. Yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui haˍ kuiˬ maˇ cawˬ, tuꞈ hkanˍ kuiˬ maˇ cawˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ maˇ cawˬ, yawˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai piˇ a veuˬ le. ဒါတွေအကုန်လုံး သခင်ကျေးဇူးတော်ပဲ။ လွယ်ကပို့ဆောင်ပေးခဲ့ သခင်ရဲ့ ဒုက္ခပြဿနာမုန်တိုင်းလည်း အကောင်းဆုံးပဲ သခင်သူရှိတယ်။ ကွယ်ကာနေမြဲ သူရဲ့လက်တော်နဲ့ အခြေအနေတိုင်းမှာ အမြဲရှိနေတယ်။ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပဲ စိုးရိမ်စရာတွေလည်း အခါကကြုံလဲ သခင်ကြောင့် မြင်ဝတ်တယ်။ အခြေအနေတွေလည်း မျိုးမျိုးကြုံနေတော့လည်း ကိုယ်တော်ကြောင့်ပဲ အားလုံးအဆင်ပြေတယ်။ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပဲ စိုးရိမ်စရာတွေလည်း အခါကကြုံလဲ သခင်ကြောင့် မြင်ဝတ်တယ်။ အခြေအနေတွေလည်း မျိုးမျိုးကြုံနေတော့လည်း ကိုယ်တော်ကြောင့်ပဲ အားလုံးအဆင်ပြေတယ်။ Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ ကိုယ်တော့်ကြောင့်နော် k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ teˇ geh k'a veuˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha pa taw leh ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ le. မျက်မှောက်တော်ထဲ ကျွန်တော်ရှိနေခြင်း သခင်မျက်နှာတော် ကျွန်တော်ဖူးမြော်ခြင်း အရာရာ ကိုယ်တော်ကြောင့်ဖြစ်လာသည် ကိုယ်တော်ကြောင့်အသက်ရှင်သည် တကယ်ပါ ကိုယ်တော်ဖို့ဖြစ်လာသည် ကိုယ်တော်အားဖြင့်သာ အဖ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပေါ့ ကျွန်တော်ဘဝ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပေါ့ ကျွန်တော်သက်တာ ယခုချိန်ထိ သီချင်းများဆိုနိုင်ရာ အဖ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပေါ့ ကျွန်တော်ဘဝ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပေါ့ ကျွန်တော်သက်တာ ယခုချိန်ထိ ချီးမွမ်းကိုးကွယ်ရာ ကိုယ်တော်ကြောင့်နော် မျက်မှောက်တော်ထဲ ကျွန်တော်ရှိနေခြင်း သခင်မျက်နှာတော် ကျွန်တော်ဖူးမြော်ခြင်း အရာရာ ကိုယ်တော်ကြောင့်ဖြစ်လာသည် ကိုယ်တော်ကြောင့်အသက်ရှင်သည် တကယ်ပါ ကိုယ်တော်ဖို့ဖြစ်လာသည် ကိုယ်တော်အားဖြင့်သာ အဖ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပေါ့ ကျွန်တော်ဘဝ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပေါ့ ကျွန်တော်သက်တာ ယခုချိန်ထိ သီချင်းများဆိုနိုင်ရာ အဖ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပေါ့ ကျွန်တော်ဘဝ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပေါ့ ကျွန်တော်သက်တာ ရှင်ခြင်း ကိုယ်တော် ကျေးဇူးကြောင့်သာ။ အဖ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပေါ့ ကျွန်ုပ်ဘဝ၊ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပေါ့ ကျွန်ုပ်သက်တာ၊ ယခုချိန်ထိ သီချင်းများဆိုနိုင်ရာ။ အဖ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပေါ့ ကျွန်ုပ်ဘဝ၊ ကိုယ်တော်ကြောင့်ပေါ့ ကျွန်ုပ်သက်တာ၊ ယခုချိန်ထိ ချီးမွမ်းကိုးကွယ်ရာ ကိုယ်တော်ကြောင့်လော။ Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ pa taw leh chi teˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ huˉ yeˬ chehˇ leh a shaꞈ a tuˬ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpawnˬ hpoˆ laˬ taˍ leh nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. K'a taˍ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e shawˍ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ peuˬ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve siˍ iˉ mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˇ zuhꞈ taˇ yawˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ teˇ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hkawˇ teˇ geh co caˇ piˇ a yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ, kawˆ ha dawˇ tiˉ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui dawˇ ve htaˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te a yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ teˇ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hkawˇ teˇ geh co caˇ piˇ a yoˬ. Haꞈ haˉ ve hkawˇ teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yuˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ loˍ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve shoˍ naˍ hkaˇ g'awˬ hkawˇ g'a ve. Shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve Daˍviˆ bon shehˉ luˬ taˍ raˇ caˬ mvuh shawˉ 11, bon liˇ uˉ bon shaˍ piˇ caˬ uˉ tiˍ Daˍviˆ, Daˍviˆ bon a liˇ shehˉ caˬ gaˇ bon shehˉ. Lawˬ loꞈ laˬ k'oˆ g'a tuˬ yoˬ. Caˇ loꞈ caˇ k'oˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ miˉ htaꞈ htawˇ loꞈ htawˇ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 7 kaˉ naˉ 7. Shiˍ tawˇ hkawˇ caˇ daꞈ g'aw daꞈ tuˬ te ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 5 kaˉ naˉ 9. Yawˇ hui g'a tuˬ yoˬ. Caˇ caˇ k'oˆ mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ miˉ htawˇ htawˇ k'o g'a tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ 7 kaˉ naˉ 7. Shiˍ tawˇ hkawˇ kawˇ chi nyiˇ pawˆ piˇ chi mvuh leh, teˇ te g'uiˬ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh leh hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. Shiˍ tawˇ hkawˇ 121 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh le. Awˬ to ehˉ 1 te leh 2 hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ tsuhˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ leh mvuhˇ ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ tawˇ hkawˇ haꞈ k'aˉ puiˉ ve chaw awˬ bon ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ shu k'awꞈ k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 7 kaˉ naˉ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 5 kaˉ naˉ 7. Shiˍ tawˇ hkawˇ lawˬ loꞈ k'oˆ g'a tuˬ, caˇ loꞈ caˇ k'oˆ mawˬ tuˬ, yaꞈ miˉ htaꞈ htawˇ loꞈ htawˇ k'o hpaw laˇ tuˬ. Tawˇ naˉ liꞈ kaˉ naˉ ve 7 kaˉ naˉ 7. Liꞈ hpu g'aw hkawˇ daꞈ ve jeˬ laˇ suh. Chaw moˍ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ tawˇ g'aw hk'a daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 428, 428, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e le maˇ g'a yaw kuiˬ. Nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yaw yaw yaꞈ yaꞈ te-oˆ. Nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te. Shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ. Saˍ laꞈ-oˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve le tehꞈ yawˇ na nyi ve yoˬ. Tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ leh awˬ lawˉ peu ve tawˇ hkawˇ, awˬ lawˉ peu ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htawˇ, awˬ lawˉ peu teˇ hkawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ hpawˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ sho ve sho chehˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a ve e taˇ daꞈ k'ai. Hello. Shu teˇ dehˆ a taˆ liꞈ htaꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Htaꞈ naw naˉ htaꞈ meh. Choˬ daꞈ tuˬ nyi nawˬ tehꞈ g'awˇ, naˆ suhˍ tehꞈ sheˍ hpawˇ, ကျွန်တော်ရဲ့ဝိညာဉ်ကို နှိုးပါ။ ကိုယ်တော်စကားများကြားတတ်ပြီး အသီးနဲ့အသက်မရှင်ချင်ဘူး။ အသက်နဲ့သွင်းလူကိုဖြေပါ။ အသက်ရှူသွင်းတဲ့သံလွင်တွေထက် သခင်နဲ့နီးဆုံးဖြစ်ချင်တယ်။ ခံစားချက်များလည်း တစ်ထပ်တည်းဖြစ်ချင်။ သခင်ရဲ့နှလုံးသားရင်ခုန်တဲ့တိုင်း ကျွန်တော်အမြဲတမ်းမေ့ထားချင်တယ်။ တစ်စက္ကန့်လေးမှ သခင်နဲ့မဝေးချင်ဘူး။ သခင်နဲ့ပဲရှိချင်တယ်။ ခင်မျက်မှောက်ထဲ သိုးသငယ်လေးလို နှိမ့်ချခြင်းနဲ့ တိုးဝင်မယ်။ အိုလောကစကား ဆူညံမှုတွေ အကုန်ဖြတ်တောက်ပြီး အသံတော်နားထောင်မယ်။ ချိုသာသောမျက်နှာတိုင်းကို နားဆင်တတ်စေဖို့ ကျွန်တော်ရဲ့ဝိညာဉ်ကို နှိုးပါ။ ကိုယ်တော်စကားများကြားတတ်ပြီး အသီးနဲ့အသက်မရှင်ချင်ဘူး။ အသက်နဲ့အသွင်းလူကိုဖြေပါ။ အသက်ရှူသွင်းတဲ့သံလွင်တွေထက် သခင်နဲ့နီးဆုံးဖြစ်ချင်တယ်။ ခံစားချက်များလည်း တစ်ထပ်တည်းဖြစ်ချင်။ သခင်ရဲ့နှလုံးသားရင်ခုန်တဲ့တိုင်း ကျွန်တော်အမြဲတမ်းမေ့ထားချင်တယ်။ တစ်စက္ကန့်လေးမှ သခင်နဲ့မဝေးချင်။ အသက်ရှူသွင်းတဲ့သံလွင်တွေထက် သခင်နဲ့နီးဆုံးဖြစ်ချင်တယ်။ ခံစားချက်များလည်း တစ်ထပ်တည်းဖြစ်ချင်။ သခင်ရဲ့နှလုံးသားရင်ခုန်တဲ့တိုင်း ကျွန်တော်အမြဲတမ်းမေ့ထားချင်တယ်။ တစ်စက္ကန့်လေးမှ သခင်နဲ့မဝေးချင်ဘူး။ သခင်နဲ့ပဲအမြဲရှိချင်ဘူး။ သခင်နဲ့မဝေးချင်ဘူး။ အို သခင်နဲ့ပဲအမြဲရှိချင်တယ်။ သခင်နဲ့မဝေးချင်ဘူး။ အို သခင်နဲ့ပဲအမြဲရှိချင်တယ်။ G'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha caˉ leh bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh hpfuhˇ taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a shaˍ. Awˬ ha pehˇ kanˇ paˆ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha, awˬ heˆ naˆ naˆ shehˍ teˇ ceuˬ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ yehˇ tuˬ hpu teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ kehˬ ve bon yehˬ lo awˬ bon lawˬ bon ca laˇ htaˇ, a shu yawˇ ve mawˬ hk'aw cawˬ hk'e taˇ to laꞈ sheh teˇ hpaˍ taˇ laˇ taˍ peuˬ. Iˉ jaˇ ve taˇ to pehꞈ htawˇ, nawˬ hui kanˉ paw haꞈ yuˬ leh yeˇ laˇ sheˍ. Taˇ to chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ chi a chi taˇ laˇ chehˇ htaˇ haꞈ yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ teˇ Jawˇmawˇ Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh bawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Aˉ poꞈ hk'a ve pawˆ ve suhˉ. Teˇ pawˆ htaˇ, caˬ mvuh kuiˉ leh pehˬ cuˇ kuiˉ nyiˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Yawˇ nyi a lehˬ awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh, caˬ mvuh kuiˉ chi tuˬ laꞈ k'oˆ teˇ paˉ na ve ceˇ. Hk'e te leh pehˬ cuˇ kuiˉ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ naˬ k'o shiˉ cawˬ k'oˆ ceh chehˇ taˍ ngaˬ caˇ caˬ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh shu kuˬ ve htaꞈ taˇ k'ai k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh pehˬ cuˇ kuiˉ chi caˇ tuˬ ca ca ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ teˇ yanˇ, caˬ mvuh kuiˉ geh awˬ heh hpuiˇ laˬ leh, heh hpuiˇ biˬ piˇ ve ceˇ. Caˬ mvuh kuiˉ a yaꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e kaꞈ caˬ mvuh kuiˉ maˇ na ceˇ. Heh hpuiˇ chi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ liˇ k'oˆ piˇ leh, yawˬ hehˉ dawˇ leh yaꞈ leh cheꞈ caˇ piˇ ve ceˇ. A pawehˇ leh hk'e maˇ yoˬ. Nyi g'a k'aˍ ve shehˉ shehˉ. Awˬ lawn peuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co yeˬ chehˇ piˇ. Yaꞈ puiˉ yaˇ nehˬ co caˇ kuiˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ ve yaˇ nehˬ shaˍ vaꞈ nyi g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Yaˇ nehˬ co caˇ kuiˬ bon lawˬ kuiˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ pon, yaꞈ puiˉ shawˍ k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ teˇ k'o, awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ htaˇ k'o, hk'awꞈ htaˇ le k'o, peuˬ taˍ ve 11 hk'awꞈ hk'e htaˇ le, ngaˬ yaˇ nehˬ shaˍ vaꞈ na shiˉ bon ngaˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai laˇ htaˇ, ngaˬ yaˇ nehˬ ceˇ uiˍ ve teˇ moˍ htaꞈ a hpeuˇ chaw lo ve nyoˇ nehˬ lo ve online teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nyi ma hpfuhˇ laˇ cawˬ g'aˇ cuˬ la tuˬ te shawˉ tcuh la taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ shiˍ leh online htaꞈ hpeuꞈ leh g'aw baˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ shiˍ-oˬ laˇ k'o k'o, teꞈ chiˉ shiˍ ve maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve leh nawˬ hui shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ yaꞈ puiˉ peuˬ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'a shaˉ. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 13 chi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˉ lawˉ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ le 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 geh cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ keu leh coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi ca ve, hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ, awˬ meh bvuhˬ ve, shu haꞈ laˇ ve, taˇ pyawˬ te ve, caˇ ve dawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ca kaꞈ ca, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ, teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca chehˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca chehˇ htaˇ aˬ ma k'oˆ le k'o, follow your heart k'oˆ le, nawˬ ve nyi ma hk'aˇ suh g'aꞈ k'oˆ ve, nawˬ nyi ma dawˇ ve hk'e le, nawˬ pyawˬ ve hk'e le, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le g'aꞈ ca chehˇ ve naˉ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'uˇ g'aꞈ ca chehˇ ve g'a tuˬ awˬ pon, shu pon maˇ dawˇ nyi, a shu yawˇ pon ceh dawˇ nyi leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve awˬ ceuˬ g'aꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh nawˬ g'aꞈ ca chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na g'a peuˬ ve k'o, nawˬ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyi hk'aˇ suh laˇ g'a laˇ? Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nawˬ g'a peuˬ k'o, nawˬ ceˬ naˆ g'a dawˇ ve laˇ? Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ hk'aw ve cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ g'aꞈ ca mawˬ taˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ, a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngeh chaweh ve hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi htaꞈ a shu bvuhꞈ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw tiˉ k'o cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ htaꞈ jawˇmawˇ Saˍlaꞈmonˍ bvuhꞈ ve k'oˆ leh awˬ meh maˇ k'oˆ laˇ le. Daˍviˆ ve yaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve hk'e ceh yawˇ bvuhꞈ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e te yonˍ taˍ le k'oˆ k'o, Saˍlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ jawˇmawˇ Saˍlaꞈmonˍ yawˇ a shaꞈ nehˬ htaˇ bvuhꞈ leh, tawˇ naˉ ve liꞈ htaꞈ a shaꞈ ciˉ gaˬ la htaˇ bvuhꞈ leh, chi cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ htaꞈ yawˇ awˬ leh meuˇ yawˇ g'a k'oˆ k'o, suh paˇ neˇ htaˇ naˉ, yawˇ zuhꞈ hpu hk'aw zuhꞈ aꞈ htaˇ, yawˇ suh laˇ yoˬ te htaˇ bvuhꞈ ve k'oˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve yoˬ. Aˬ ma te leh, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ chi cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ Saˍlaꞈmonˍ tehꞈ yonˍ pa Saˍlaꞈmonˍ tehꞈ yehˇ k'ai le. Saˍlaꞈmonˍ chi aˬ ma te cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ chi yawˇ chi hk'e htaˇ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ hpehꞈ la ve, yawˇ G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ lawˬ ve, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ cuˇ yiˍ geh teˇ maˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ piˇ ve, awˬ yawˇ ceuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon kanˇ paˆ a hkaw-anˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ piˇ la ve htaˇ yawˇ aˬ ma te le. Awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui la ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ yawˇ ve co ha awˬ g'aˇ chi te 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 leh nuˇ la ve, yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ a loˍ teˇ yawˇ te ve, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e cawˬ hpehꞈ taˍ le k'o, ngaˬ hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ nyi hkoˍ baˆ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve yoˬ. Hk'e kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'o, yawˇ awˬ leh meuˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh teh teh, yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh yawˇ te ve teˇ yanˇ, yawˇ geh shoˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la ve htaꞈ yawˇ awˬ leh meuˇ dawˇ shiˍ la ve yoˬ. Yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ, hpu yiˍ cawˬ ve yoˬ, hpu shi cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw teꞈ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw gaˬ htaˇ yawˇ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Vanity, havel, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o havel lehˬ, mvuhˇ hk'aw shaˉ hk'a shuˍ, awˬ hkuˆ awˬ ngeuˆ lehˬ, oˇ hk'e le hk'a shuˍ ceh yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ tcuhˆ yuˬ maˇ g'a. Mvuhˇ hawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e ceh yoˬ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ jawˇmawˇ Saˉlaꞈmonˍ chi hk'e le k'oˆ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ te taˍ ve, yawˇ hpiˆ taˍ ve, yawˇ yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'e le maˇ k'awꞈ hpiˆ tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, yaˇ nehˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e yaˇ nehˬ awˬ pon aˬ ma te k'oˆ le k'o, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aw nyi k'ai nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yawˇ g'aꞈ ca chehˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'e te pa taw nawˬ yaˇ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ pa taw, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ laˇ, nawˬ dawˇ ve hk'e nawˬ pyawˬ ve hk'e hk'a peu-eˬ nawˬ a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te tuˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'o, nawˬ a shaꞈ nehˬ chehˇ htaˇ nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ pyawˬ ve paˇ ve, zuhˬ dawˬ bvuhˆ ve laiˉ ceuˬ naˉ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a te na ve, te na ve kaꞈ maˇ te na ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ leh, chi teˇ g'uiˬ lehˬ hk'a peu-eˬ vanity, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Anatta, maˇ hkawˇ k'o anatta, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Teˇ tawˇ peuˬ teˇ tawˇ hpeuꞈ yawˇ chi hk'e le te k'ai ve yoˬ. Yawˇ peuˬ leh yawˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ chi hk'e te hpeuꞈ maˍ leh awˬ leh meuˇ paˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ ve hk'e le k'o, ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ tiˉ hpehꞈ ve le. Ngaˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e le pyawˬ ve paˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, chi teˇ yanˇ yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui yuˬ chehˇ chi teˇ hpaˍ chi teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ leh meuˇ paˇ peuˬ paˇ ve teˇ taw gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ maˬ dawˇ mawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te ve, G'uiˬsha htaꞈ a yehˬ maˇ te ve k'o, ngaˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ vanity, teꞈ chiˉ awˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ yawˇ mawˬ ve yoˬ. Chi cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo vanity, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ shehˆ chi pawˆ hk'a gaˬ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve g'a k'oˆ hk'e k'o, maˇ hkawˇ k'o duꞈ taˇ yaˇ baw vaˆ naˉ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a taˍ ve Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ teˇ g'aˇ htawˇ, awˬ leh meuˇ hk'oˆ hk'aˬ hk'e le vanity, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ceh k'oˆ g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh taˍ ve pa taw yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ve teꞈ chiˉ chi hk'e teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ pa taw, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yuˬ cawˇ laˇ? Ngaˬ liꞈ maˇ henˇ cawˇ laˇ? Ngaˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ ca cawˇ laˇ? Ngaˬ hui kanˉ maˇ te cawˇ laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tcuhˉ kuiˬ chi aˬ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ kawˆ kawehꞈ te leh, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ceh yehˇ leh ca ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh yaꞈ sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi nawˬ ve dawˇ law kuiˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ tcuhˉ nawꞈ daꞈ k'o, chi hk'a peu-eˬ leh awˬ leh meuˇ k'o teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ ngaˬ shiˍ ve hk'e le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ cawˬ ve cuˇ yiˍ chi awˬ leh meuˇ k'o aˬ ma te g'a le, vanity, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ yawˇ awˬ leh meuˇ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˉ naˆ ve 1 ka naˉ 7, tawˇ naˉ ve liꞈ k'awˇ 10 awˬ hk'aw lo teˇ k'o, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a tuˬ awˉ lawˉ peuˇ nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a yawˇ ya ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ kaˉ naˆ ve 12, 13 chi cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ dawˇ teˇ dawˇ lonˉ ve hk'aw ve အနှစ်ချုပ် hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ keh peu hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw htaꞈ g'aw leh, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw htaꞈ g'aw leh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ leh oˇ teˇ hk'aˇ ceh baˬ ve law k'o, ngaˬ hui hpiˆ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ hk'a peu-eˬ g'aw leh cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ le peuˬ la hpawˇ ve awˬ taw ehˉ teˇ taw hpehꞈ ve 12, 13 hk'aw awˬ leh meuˇ ve tawˇ teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yoˬ. Chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi teˇ hk'awꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh, laˇ awˬ hkawˇ teˇ k'o tawˇ hkawˇ maˇ biˇ lawꞈ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh kawˆ ve k'oˆ ve teˇ hkawˇ ceh yehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ ve chi awˬ teˇ ceuˬ maˇ heˆ law, nyiˇ ceuˬ cawˬ law leh awˉ lawˉ peuˬ awˬ hpaˇ chaˇ piꞈ maˇ piꞈ naˍ teˇ k'o maˇ shiˍ leh Heˍbrehˇ hk'aw lo hpaˇ chaˇ oˇ ve chi awˬ ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ kawˆ ve, tehꞈ neˇ htaꞈ kawˆ ve, maˇ hpehꞈ la ve kawˆ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kawˆ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ hkiˉ ve hpaˇ chaˇ yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ hk'aˇ gaˬ k'o, Yireh k'oˆ ve yehˇ ve le, Yireh Elohim, Yireh Adonai, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ yehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ k'oˆ ve chi ngaˬ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai hk'e le, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ leh kawˆ ve, tehꞈ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi reverence, a le a nehˆ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve tradition awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai hk'e le meh, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ kawˆ ve, tawꞈ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ ve maˇ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve, yawˇ yaˇ ve, yawˇ hkawˇ na ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu kawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ ve leh maˇ shuˍ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve a ma pui daꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kawˆ ve chi negative part teˇ k'ai ve le, ngaˬ hui paˇ dawˇ hkiˉ ve k'ai ve. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve k'oˆ ve chi chi hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chi yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ empower awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh G'uiˬsha paˇ lo g'awˬ k'ai g'a ve yoˬ. G'uiˬsha paˇ lo g'awˬ k'ai leh G'uiˬsha leh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˆ daꞈ leh oˇ ve chi awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Peuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui te gaˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve, shu k'oˆ laˇ shu hk'aˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ a yeˇ taˍ ve htaꞈ k'oˆ ve g'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ pon, ngaˬ hui ve, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ pon, venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ pon, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, haꞈ k'aˉ ve, loˍ ve k'oˆ leh ngaˬ hui hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ kawˆ maˇ shuˍ leh ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ g'a ve yoˬ. Peuˬ k'o, yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ caˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ. Yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ laˬ ve obedience, laiˉ naˍ ve naˍ hkanˍ ve na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ngaˬ shiˍ taˍ ve miˬguiˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'e le maˇ heˆ. Miˬguiˬ ve uˉ peunˍ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ chi ve htaꞈ taˇ te, te hpiˇ k'o htawnˍ hk'aw geh negative paˇ teˇ k'ai ve ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ ce laˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ biˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui gawˬ leh g'a chehˇ tuˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o chi hk'e le yoˬ le. Yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ k'o, yawˇ ngaˬ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yawˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o leh, a teˇ a cehˇ maˇ te maˇ hpehꞈ maˇ na yuˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha awˬ paˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ leh yawˇ hkawˇ htaꞈ na ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaˇ cawˇ ve le. Chi ve hk'aw ceh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ k'o, yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu Kaˇ laˇ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ na k'o, duty of man k'oˆ ve le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi a shaˍ. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ le. Ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meunˍ awˬ hpon aˉ yaˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ tehˬ nyi hk'aˇ suh g'a laˇ? Maˇ suh g'a le. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ taˍ ve, g'aꞈ ca chehˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha maˇ paˍ awˬ hk'a peu-eˬ a hk'e le yoˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ ma awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ lo gaˬ chehˇ laˇ? G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ laˇ? Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e le, ngaˬ hui hk'a shuˉ kaꞈ teˇ co-e co-e cawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meunˍ awˬ hpon aˉ yaˇ kanˇ paˆ taˇ pyawˬ chi teˇ hpaˍ uˉ peunˍ maˍ teh k'o, shawˉ teˇ maˬ hk'e shuˍ taˍ naˉ, ngaˬ chi chi ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ leh shawˉ g'aꞈ ca ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui shawˉ htaꞈ hpfuhˆ mawˬ. Ngaˬ hui shawˉ htaꞈ hpfuhˆ mawˬ a laˇ hteˇ g'aˇ htaˇ, shawˉ chi ve htaꞈ hpaw tuˬ shawˉ laꞈ sheh leh yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpfuhˆ mawˬ law k'o, ngaˬ hui g'a taˍ ve ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Leuˉ leh k'o chi, maˇ k'aꞈ lonˉ k'o suhˍ gaˬ peuˬ cawˬ ve ngaˬ liꞈ henˇ htaˇ g'a kaˇ cawˬ hk'e, ပထမအရွယ်မှာ ပညာရှာ၊ ဒုတိယအရွယ် ဥစ္စာရှာ၊ တတိယအရွယ် တရားရှာ။ Awˉ lawˉ peuˇ teˇ yanˇ hk'aw cuˇ yiˍ ca ve, nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu shi ca ve, shehˆ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw bon ca ve k'o, chi ve teˇ k'o ngaˬ a shaꞈ mawˇ leh suh la htaˇ tiˉ, suh la htaˇ hk'a gaˬ ve shawˍ k'o, cawˇ ve hk'e le k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ cawˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi a shaꞈ chi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ a. Awˬ tehˬ leh awˉ lawˉ peuˇ cuˇ yiˍ ca teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui suh laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Hpu shi ca ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui suh puiˉ law k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ sheˍ laˇ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ paˍ liꞈ bvuhꞈ paˍ Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ teˇ hk'aw hk'e k'oˆ taˍ le k'o, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 12:1 awˬ hk'aw lo, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Nawˬ chehˇ maˇ pyawˬ ve haiˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaˇ-oˆ tehꞈ, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui ca chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve maˇ heˆ. Hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ, pyawˬ ve chi teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve teˇ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ceh g'aꞈ sha leh awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aꞈ ca ve law k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le? Awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le? G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve lehˬ, yaꞈ htaˇ hk'e le yawˇ awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ tuˬ ceh maˇ heˆ. Yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ pon te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh, cuˇ yiˍ piˇ ve 12, 13 hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yoˬ. Chi hk'e te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ k'o, yaꞈ sheh awˉ lawˉ peu k'oˆ k'ai ve, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ g'aꞈ ca chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ pyawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo a ma te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ taˍ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve g'a ve awˬ ceuˬ teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ leh k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, ngaˬ hui maˇ ca cawˇ laˇ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ yawˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te kaꞈ awˉ lawˉ peu G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ tawˇ naˉ ve liꞈ kaˉ naˉ ve 3 ka naˉ 5 te leh 6 htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ shuiˉ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ htaˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ a yehˇ uiˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ veuˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ hui na na a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yaˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ na laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve hkui paˇ lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ jiˆ loꞈ la leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ yanˇ le le g'a na yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ la taˍ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ maˇ keu daꞈ ve g'ehˆ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na yuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a na shiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ la taˍ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Leuˉ leh nawˬ htaꞈ kawˆ puiˉ ve, nawˬ htaꞈ yaw yaꞈ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo veuꞈ deh g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, A pa G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ peuˬ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh yawˇ g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ awˬ hk'aˇ g'a gu taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ yaˇ nawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ kawˆ puiˉ ve, nawˬ htaꞈ yaw yaꞈ puiˉ ve, nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh veuꞈ deh g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ gaˬ la taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nawˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo henˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Maˇ maw maw k'o, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ henˇ tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ. Hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ taˍ leh yawˇ g'a henˇ g'a cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ cawˬ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ. G'a heˆ g'a cawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'a ca chehˇ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve hk'a shuˍ awˬ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kawˆ leh nawˬ htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ chiˆ gaˬ la ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve kanˉ awˬ lawn htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ gaˬ la taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˇ leh htehꞈ piˇ law piˇ-oˆ. Kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh veuꞈ deh tcuh piˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, A pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ htawˇ piˇ sheˍ, nawˬ gu piˇ sheˍ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la gaˇ ve nyi ma teˇ peuˬ teˇ shiˍ nawˬ k'awꞈ caˇ leh keu piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a yehˬ g'oꞈ teˇ maˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ yehˬ le le geh lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˇ leh htehꞈ piˇ law piˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ na daꞈ la taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te ve awˬ hk'aw lo, nawˬ piˇ na daꞈ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh puiˉ ve ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ g'oꞈ teˇ maˬ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ piˇ law piˇ-oˆ. G'a dawˬ chehˇ ve, g'a juˆ chehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ maˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ nyi hk'a geh nawˬ huˉ yiˍ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'awꞈ caˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ htaˇ kaꞈ k'awꞈ huˉ yiˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ te peuˬ te hawˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh, yawˇ geh teˇ geh kanˉ g'a te chehˇ ve kanˉ te chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ yehˬ le le geh lo nawˬ awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeuˇ hk'aˬ puiˉ ve nyi ma, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ law law laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, loˍ chehˇ ve bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ suhˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ law law laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi maˇ mvuhˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ, peuˬ taˆ chehˇ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha hk'a peu-eˬ nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ a shu yawˇ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a te taˇ peuˬ, g'a te k'ai taˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ law law laˇ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hiˉ kuiˬ jaw kuiˬ, kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hpeuꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la taˍ ve uiˍ yaˇ eˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ law law laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve hk'e g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ leh lawˬ k'ai hkawˉ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo keu naꞈ ve hk'e bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ law law laˇ-oˆ tehꞈ, teˇ yanˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Peuˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve saˍ laꞈ liˇ hteꞈ hpanˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e leh ngaˬ hui KLPA dawˇ nawˇ shinˉ nyi hpehꞈ ve le, KLPA yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ dawˇ nawˇ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇ goˇ yaˇ tiꞈ hiˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le, tiꞈ hiˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ naˆ hoˆ pawehˇ te tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le gaˬ la ve awˬ hk'aw lo le bon lawˬ k'oˍ pui laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. KLPA yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ le dawˇ nawˇ shinˉ nyi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh te k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui nyiˇ ha pa le, awˬ ha pa leh ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo, nyiˇ ha pa le ngaˬ hui tiꞈ hiˉ k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ, keyboard hiˉ k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o hoˆ pawehˇ te tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ g'a ga chiˇ aꞈ laˇ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ hpehˇ k'ai taˇ k'o, meh teˇ maˬ k'a taˇ tuˬ ve k'a mvuh leh naˍ baꞈ 40. K'oˆ ve naˍ baꞈ 40 ca mawˬ peuˬ geh teˇ geh tuˬ leh k'a sheˍ. Awˬ g'aˇ peꞈ laˇ.